Psalm 135 Alleluja! Chwalcie imię Pana, chwalcie słudzy Pana, którzy służycie w Jego świątyni, na dziedzińcach domu naszego Boga. Chwalcie Pana, ponieważ Pan jest dobry. Grajcie Jego imieniu, bo jest miłe. Pan bowiem wybrał Jakuba, uczynił z Izraela swoją własność. Tak, ja wiem, że Jahwe jest wielki, że nie da się porównać z jakimkolwiek bożkiem. Pan czyni wszystko, co zechce w niebie i na ziemi, w morzach i we wszystkich otchłaniach. On sprowadza chmury z krańców ziemi, miota błyskawice w czasie deszczu i ze swoich komnat wypuszcza wiatr. On uderzył pierworodnych Egiptu, tak ludzi jak i zwierzęta. Posłał znaki i cuda w sam Twój środek, Egipcie, przeciw Faraonowi i wszystkim jego sługom. On uderzył wiele narodów. Pokonał potężnych królów: Sychona, króla Amorytów, Oga, króla baszanu. On pokonał wszystkie królestwa Kanaanu. A ich ziemię dał w dziedzictwo w dziedzictwo Izraelowi, swojemu ludowi. Panie, Twoje imię trwa na wieki. Panie, pamięć o Tobie z pokolenia w pokolenie. Pan bowiem broni swego ludu i lituje się nad swoimi sługami. Bóstwa narodów to srebro i złoto zwykłe dzieła ludzkich rąk. Mają usta, lecz nie mówią, mają oczy, lecz nie widzą, mają uszy, lecz nie słyszą, a w ich ustach nie ma tchnienia. Jak one same, będą też ich twórcy, wszyscy, którzy im ufają. Domu Izraela, błogosław Pana, domu Aarona, błogosław Pana. Domu Lewiego, błogosław Pana. Wy, w których jest bojaźń przed Nim, błogosławcie Pana. Niech Pan będzie błogosławiony z Syjonu, ten, który mieszka w Jerozolimie. Aleluja.